temps est immobile. Un chien, assis dans une herbe incertaine, laisse le temps venir à lui. Le silence le renvoie à lui-même. L'air ne porte aucune trace de passage. L'énormité du silence sonne crime une cloche sombre. Il refuse d'enjoliver la sévérité du réel, mettre trop de bleu sur les ailes des corbeaux, teindre de miel la rugosité quelconque des pierres. L'air reste toujours libre. Ses oncles, son frère, son père, son grand-père ont arpenté ce sol cherchant la paix de l'âme. Les murs bas et gris de fermes isolées creusent une lumière sèche et dure. Il cherche le monde de cette façon-là. Il a perdu l'habitude de contempler ce monde, perdu la mesure de sa grandeur. Il pense qu'il va mourir, ne laissera ici nulle trace. Il n'y a ici rien à voir. Rien à observer. Le silence n'obéit à aucun ordre. La couleur des choses passées, aimées, ne quitte plus son imagination. Il longe un chemin doublé de buis. Le ciel est entièrement rond. Comme les vivants, il se nourrit des morts. Il écoute le vent. Tout est dans un parfait silence. La fièvre que provoque en lui la profondeur orgueilleuse de sa solitude est contaminée par la certitude de l'ennui qu'il éprouve à vivre. C'est par 1000 chemins qu'il faut se hâter vers l'avenir. Tout est à la mesure de l'instant. Le ciel est absolument pur. Quelque chose vacille en lui, qui touche aux racines même de sa vie. Le silence est si pur. Il essaie d'entrer en contact avec son passé, mais il ignore ce qu'il était, n'arrive pas à vraiment le voir. Il pense qu'il est ici prisonnier. Le frémissement et les sonorités du silence se déroulent paisiblement dans de larges échos lents et tranquilles que rien ne trouble depuis longtemps. C'est ce que Béatrice est, d'où elle vient, c'est son être. Dans son esprit échauffé par des bouffées de souvenirs, passé et présent se mêlent, rendant quelque peu confuse sa perception du jour. Marche sans jamais s'arrêter, sans se retourner. Personne ne peut dire où il va pendant que ses regards s'évadent vers le ciel. Sa mémoire le ramène au jour de son enfance. Il y a là quelque chose de précaire, d'incertain. Il connaît assez bien ses possibles. L'odeur de la terre entre en lui jusqu'au profond du corps, jusqu'à cette ombre où dorment les grandes terreurs de l'homme. Il a besoin de parler à ces gens qu'il ne connaît pas, mais redoute leur rencontre. Il pense que les mots peuvent prendre le goût intérieur des herbes. Il va sans savoir où il va, et plus sûr de ses pas que si une volonté lucide le menait. Il pense les vies grevées de peur, les désespoirs si longtemps tu dont se fait cette nature égoïste. Et là, change de place sans bruit, il n'est rien qu'œil et oreille, prend sa couleur des choses sur lesquelles il repose. Veut se tenir debout, se sent